Ар рымаҭәа зшәыз аԥҳәыс акыр лџьабаа рацәан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз. Дара ахәра зауаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыԥсы еиқәдырхон, иара убасгьы ргәы дырӷәӷәон. Уи аамҭазы имаҷҩым ажәыларақәа раан фырхаҵарала иҭахазгьы. Урҭ зегьы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит. Аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа рыдныҳәало атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, аԥҳәыс, ан, аиаҳәшьа, аԥҳа рџьабаа еснагь пату шақәҵалатәу. Аҷкәынцәа бналан ианцоз, дара ишыхәҭаз еиԥш иаанкылан амла иакуа, ирылшоз зегьы ҟарҵо, рхәыҷқәа ирымаз афатәқәа, рҭаацәа ирымаз афатәқәа рыманы ахәцәа ирҿарҵон, ршьапы иқәдыргылон. Уи ахашҭра аҭахӡам. Уи ҳхамышҭыроуп. Иахьагьы аӡӷабцәа еиҳа ар амаҵ руеит иманшәалан, шәхәыҷқәа шәыгымзааит, шәҭаацәа шәыгымхааит, абзиарақәа шәықәшәааит, ҽазнык ишәыдысныҳәалоит, агәырӷьа-ачча шәымазааит, ҳаигымхааит, абзиа шәзаалааит. Аныҳәа аҳаҭыр азы аминистр идҵала арра маҵзура ахгара аҟны иҿырԥшыгоу аҳәса гәыԥҩык иранашьан ауалԥшьа ҿырԥшыгала анагӡаразы атәылахьчара аминистрра амедал, иара убасгьы аҳаҭыртә шәҟәқәа. Иахьагьы аминистрраҿ имаҷыҩӡам арра маҵзура зхызго аҳәса, урҭ дыруаӡәкуп Гита Џьынџьал-ԥҳа. 15 шықәса сналган, 16 шықәса сырҭалеит арра маҭәа сшәоижьҭеи Аԥсны. Шәара шәыԥшәмагьы аруаҩ иоуп. Ааи, сыԥшәма 20 шықәса анихыҵыз аахыс арра маҭәа Урыстәыла даналга нахыс аибашьра алагеит, убрижьҭеи 17 шықәса ҵит арра дыҟоижьҭеи, арра маҵ иуеижьҭеи. Аԥҳәызба арра рымаҭәа зшәу илыдыбныҳәаларц ибҭаху? Агәабзиара, раԥхьаӡа иргылан агәабзиара, аманшәалара, аҭынчра. Иахьа атәылахьчара аминистрраҿы убасгьы арра маҵзура рхыргоит аҭыԥҳацәа қәыԥшцәа. Аҳәса зегьы исҭахуп ирыдысныҳәаларц, аибашьраан аџьабаа збахьоу аҳәсақәа аԥхьа иргыланы, март 8 ирзеиӷьасшьоит абзиарақәа, агәабзиарақәа, аманшәалара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны аҳәса рымшныҳәа иазкны имҩаԥгаз аилатәараҿы имҩаԥган аконцерт. Уи иалахәын ареспубликаҿы еицырдыруа ашәаҳәаҩцәеи ахәыҷтәы коллективқәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.